Haleluya. Haleluya. Kari tona msumo watu ngaribo abaka para mapungo madipa para namba 59. Udiwera uturu sewa ribo ribo Karibu wenye macho vitu tena.
dzina la khotsi na la murwa na la miyamkhetho ini mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo vana va bebe muna ungatoriwa chilidzi chenarintela na musingano machiroro muna ungarochimbira muwa wote nekutati yacho zvino apa Jesu wangarikoda kanyonesano vamwe vachikotuwa vamwe vachikosara muna ungarechidive chikati kuna mungu amenje tikochimbira vane vawela vapfanikosi vane vasara vapfanikosi vaniona mutikosi Jehovha uchitariwa kauwana remumwana mumwe naipfilano muri chiurone niipfilano apa Jesu waka ine ravarondifara tendereni mumwana mumwe wajenapa nahuyu munango Jesu wanga arari rakawana madhokopera ndingangeno muna wanga namne ndiyotanganidziwa mubusoni wanga mumwana mumwe ane ajenapa ndichone chirero chacho chine vachirera urusongova mutii ane ajena asawane patuchedzo namusingano macherori ritendereni mumwana mumwe apo kujene natitaidzo dzavo muna wanga ndisoko hakutenda mumwana mumwe achibva namatadha awe ndisokotenda mtu achibva natsitaidzo dzawe tendereni mumwana mumwe atudzerekaini namusingano macherori ritendereni ngauri vamwe vodza vachirwara pajesu wanga vamwe vodza vofaradzitsamuka zvanga vamwe vodza vakotodoedzisa Jesu wanga ritendereni mudzimu wanga nakumidzera vahachu nakuvangana vachu chitorwa chidzinga chikati chaupedzisa ritendereni mudzimu wanga wajena ngahorunango oona mashudu ane atubonara musokotenda aniyo mashudu achibhanangana kavo musokotenda aniyo mashudu achituwa kavo tenderi mwana mumwe atumana shudu vawe ritendereni namusikano macherori vamwe avati vangora zvivi vapenile nendo dzanga vauri vaone hambura zvivi vamwe vaone muketwa namandamiya muketwa tenderi mutanga wanukodhana dzindivadzo apa patuchedze nimufarise ngazina la Jesu Kristo riangomasa peri amen. Hallelujah. Hallelujah. Rikoli wachilitsi cha mzimu kama chironi ya bluba hili. Siyabonga umusa kaNkulunkulu namhlanje ekuseni. Nituba liulwane le nela vatu valanyonesano vatu wao vachikotuwa vasala obasala. Ilanga elikhulu lokuvalelisana abahambayo bazoba bahamba abasalayo bayasala. Ri dothoma ngautanganedzana rote ralumelisana kama chironi ya bluba hili. Zocala ke ngokubingelelana nokuamkelana lapha ekhaya manje ekuseni. Vukati yavo rina vayeni vane vabva kule Bukuma ka provinsi ya Mpumalanga angeni vane vori thonipa Bukuma mulovalova dhuva lavo vapano nanamusili khadi va dhuva lavo vapano ri dojia xipinga hechi ri vatanganedze. Nezivakashi zethu ezisuka kude eMpumalanga bebakhona izolo nanamuhla basasekhona so sizothatha lesi sikhathi sibabingelele. Hallelujah. Amen. Ridombela vayeni vavorine vote vane vabva ka provinsi ya Mpumalanga vaime chividzo chivatanganedze chivaitere ameni khulwane. Sizotshela bonke abavela eMpumalanga bame ibandla libabingelele libamkele ngo-amen omkhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Rikoliwa mudzimu ngavaini vavorine kadhuvakana musilanyonesana. Siyambonga uNkulunkulu ngezivakashi zethu namhlanje kulanga elikhulu ilanga lokuvalelisana. Amen. Amen. Vo driver ke vangapa vo nemramba na vamwe vatonga vongopfele. Amen. Ndivone vanodiva zvoro humamiwapi vaya kabva chipinga chote
Amen. bathi udriver wakhona namu lokwazi ukuthi uncela kuphi ngesikhathi sonke uyabathatha bayise kubaba kuyothenga. Amen. Mpumalanga yote mkwetanganedza dzinani la Yesu Kristo. Arere musirendo luchitakuwa vachimbile zvavudi. Yamukelwa lapha ekhaya manje ekuseni manje manizobuyela ekhaya sithi nihambe kuhle. Kolibu wakabazile pasi. Siyabonga ningahlala phansi. Amen. Amen. Musanda washu vane radombera vaime rivatanganedze vabvaningi tamsekwa na musididu vadulwane navone vakutati yavo rine vadoimana vane vakuchimbira navo ravatanganedza ravalumerisa. Zotela uchifu umsekwa ayime ngenyawo uvela kude naye uvela kamsekwa zotela imena labahambayo naye besibabingelele. Amen. Hallelujah. Ngoba tanganedza pano ndi ayane ba rikolibu watu valulwane levadibona radana musi la nyonesano. Amen. Siyabonga nyamukelo lapha ekhaya siyabonga ngelanga elikhulu lelinani nilibonile ilanga lokuvalelisana. Ari namkala waborine vane vababa singe agumbu vane chinga chinji kazimima zvinji rivari navo na musiva bukati yaborine ri dombera vane vakuchimbira namkala musiri chikwamba dzina la mkala na vana vavo vaime rivatanganedze dzina la Yesu Kristo ndi mkala vosiyaga. Amen. Hallelujah. Amen. Dala wethu osuka ngale ubaba usiyaga bacele ukuthi abalabo hamba naye bayimeke izinyawo sibabingelele. Amen. Ndoka vana vaini vamwe vane vabvange block H ndimuka mukala vomafera chuma na mukegulu ridombera vaime rivatanganedze dzina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Lo umndeni ovela eblock H mubaba mafela chuma. Amen. Amen. Loko vatanganedza richi rikava dikarenarine dzina la Yesu Kristo. Amen. Nyamukelo lapha ekhaya sithi thokozani nathi egameni lika Jesu. Amen. Ri dombera vane litova dhuva lavo lothoma vavayeni ndunino vaime ngamilenje arongokono wana madzina vane vatidiva zori dhuva lanamusi ndi vayeni ukati handu henoni vaime rivatanganedze rivarumerise dzina la Yesu Kristo. Sizocela bonke abaqala ukufika lapha kuleli nabo bambe sibabingelele. Hallelujah. Vatanganedza vanhu chirombo kaivhangeri kavabviseye vadhipere narine mudzimu apakuchedze. Amen. Siyamukela lapha echombo kuivhangeri hlalani nathi nithokoze egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ritotanganidzana zvino uyangadzi branch dzavo rine ri dotoma pasi yangeni amahonisi mahonisime ritanganedze dzina la Yesu Kristo. Hallelujah. Manje kwamukela ama branches le branch le ile branch yokusuka ngale kamahonisi. Amen. Amen. Vatanganedza kamacheloni adhuva lanamusi kavadhipero narine dzina la Yesu Kristo mudzimu apakuchedze karinzire pasi. Siyamukela lapha ekhaya thokozani nathi uNkulunkulu anibusise. Ritotsa pasi nge magumoni ashango lavo rine la Venda une ravana vende mutale ime ritanganedze dzina la Yesu Kristo. Zocela ivende mtale na Yesu kume sibabingelele egameni lika Jesu Kristu. Vende mtale
Haleluya. Ari dombera buri ime ritanganeze rirumelise zinani la Yesu Kristo. Buri na kusabingelele. Haleluya. Botanganezi wanione ayani pano kama diberenarine. Nyamukele lapha kusekhaya thokozani nathi. Ridombera mapate ime ritanganeze. Sizocela imapate ime nalisibingelele. Mapate, haleluya. Botanganeziwa ayani dipano ribe nataka lolote kama chironi ya duwala na mozi. Nyamukele lapha kusekhaya thokozani nathi. Ridombera rubimbi ime ritanganeze zinani la Yesu Kristo. Sizocela rubimbi nayo ime sibingelele egameni lika Yesu Kristo. Haleluya. Botanganeziwa kaba diberenarine kadubalana muzi. Nyamukele lapha ekhaya thokozani nathi ilanga lanamuhla. Ridombera chidzive ime ritanganeze zinani la Yesu Kristo. Sizocela ichidzive ime nalisibingelele egameni lika Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Amen. Chidzive yotanganeziwa kama chironi atubala na musi ritakala ngavo richivavona. Nyamukele lapha ekhaya namhlanje siyathokoza masimbona. Shandima ime ritanganeze rirumelise zinani la Yesu Kristo. Sizocela ke Shandima nabo bame sibabingelele sibamkele egameni lika Yesu Kristo. Haleluya. Wotanganeziwa pano ndione hayani namsiba Shandima bamule uri hayani ni chomo. Haleluya. Lapha kusekhaya noma nihlele Shandima nikwazi ukuthi ekhaya kusechiyomo. Amen. Amen. Haleluya. Chiombo ime vane vasevisa pano chembeleni kava ime chiombo. Sizocela bonke abakhonzayo lapha entempeleni lapha ekhaya echiyomo. Haleluya. Namsiti tubalulwane lotanganelana rote raba ngandanti. Amen. Namkhailanga elikhulu lokubuthana phambi koNkulunkulu sibe kanye. Amen. Araruna mumwe ane angaboziwa ngamda kautanganeziwa angaima adibonadza uri rimutanganedze. Haleluya. Ridotanganedza Joburg na Northwest ime ritanganedze yote zinani la Yesu Kristo. Sizocela bonke abasuka ngaphandle kweLimpopo bale bonke sibabingelele egameni lika Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Botanganeziwa kabatakale narine mudzimwa patitedze. Nyamukele lapha ekhaya thokozani nathi uNkulunkulu alibusise. Haleluya. Na msindi tubalulwane line rikotanganedzana radova raita bye. Namkhailanga elikhulu lokwamkelana lapha ekhaya siphinde futhi sithi bye sibalelisana. Haleluya. Yesu vamwe vakowela seli rine mchikosana ngangeno kereke ayongovala. Makuhamba kuya emhlanganweni thina esisalayo lapha ekhaya intempele ayivalwa. Sonda imwe na imwe rine rosala uri kutodiwa richikoya usevisa kerekeni dzibranchi dzote hote vaiye kerekeni vasongori nduri vamwe votuwa yovala. Amen. Abasalayo bangachayi abanye bahambile kutsho ukuthi isonto livaliwe. Hayi, isonto alikavalwa, sizoba sikhonza wonke amaSunday, sizoba sikhonza sonke. Siyafuneka ukuthi sibe khona esontweni. Haleluya. Nawake meeting yavo rine ikovhura ngazi 12 yaya yavala yangazi 2. Haleluya. Meeting yethu izovulwa ngo-12 December iyovalwa ngo-2 January. Amen. Transporto kavane vakuya ni 1,500 kava malise kavo baloi
risudzane rituwe uchena chipinga. abafune ukuhamba itransport oyi-1,500 bonke abafune ukuhamba bacela babonane na Mr. Baloyi ukuthi kulungisiwe kusasenesikhathi. Vaswa vote vane vashuma vane vathungo dzopambana nawo vangava vana mita yavo vote vane vashuma navane vakwamiwa nga project ila ya office project vote ngavulawa va service ya zvino nga macheloni vasale. Amen. Uzocelwa ke abasha bonke abasebenzayo basho ukuthi abasebenzayo umlungu bacela basale nabo bonke abakhona kule office project bacela basale bonke ngemuva kwe service. Kama cheloni yaduvana namusi aringavi na service mbili kanti ridovana ntihi ngauri na vane vakoya kule. Ngenxa yokuthi bakhona abahambayo abaya kude sizobana service A1 ngeke sibe ne2 in 1 sizobana service A1 kuthi sheshiphele abahambayo ukuthi bazohamba kahle. Ngamurawa service ya zvino ngamacheloni ridowana zviliwa rote. Haleluya. Ngemuva kwale service sizothola ukudla sonke. Amen. Basongotuwa basongofara mbuga yavo. Ungahambanga ungatholanga uphapho wakho. Amen. Service ya namusi idopambana na dzimwe kuchimbilele kwayo vadokubona zvauri ikochimbilisa hani. Iservice ya namuhla izohamba ngendlela ehlukeneyo nizayibona mayihamba ukuthi vele ihlukene nalamanye amaservice lasiwajwayele. Chino chipinga chazindivadzo dza mushumo wa mudzimu. Manje isikhathi sezaziso. Ndivadzo yothoma ndiyaurikharira bese ubvela panda aivhangeli. Amen. Isaziso sokuqala sokuthi sikhulekele ukuqhubekela phambili kwevangeli. Itebela ndiyaurikharira bese vaengameli vasho vane ravafuna, the chairman, the president, the overseer of the Apostolic Faith Mission of Africa, vaengameli vasho vosinyati na mukawavo. Wetu overseer uchairman upresident wevangeli lethu simkhulekele yena nomndeni wakhe. Rabelise bodo zote, bodo ya Zimbabwe, bodo ya South Africa, ya Botswana, ya Malawi, ya Mozambique na ila ya Australasia. Sikhulekele i-board of trustees zikhona amazweni wonke. Rabelise vafunzi valimpopo, vafunzi vashu bomfuni na mtawavo. Haleluya. Sikhulekele umfundisi wethu waseLimpopo, umfundisi wethu umfuni nomndeni wakhe. Haleluya. Rirapelise na chanda cha vafunzi vagova na Chivasa, vafunzi vachividzo cha Chiombo, vafunzi vashu vokutama na mtawavo. Haleluya. Sikhulekele nesandla sakhe umfundisi wethu ukutama osizayo umfuni simkhulekele yena nomndeni wakhe. Rirapelise vafunzi vote vane vakoshuma nduni ya mzimu vatikenga chitabelo misi yote rirapelise vadikoni vachumairi the Sunday school teachers vaimbeleli na rene rote sachividzo rirapelisane. Sikhulekele bonke abafundisi abasebenzayo endlini kaNkulunkulu sithandazele futhi nezisebenzi zonke ezisebenzayo endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Kolibuwa tubalabo dinga urali arali una zimwe zindivadzo dzosalelaho chividzo chizodivadziwa nga chifhinga chofanelaho dosiya tshumelo ya mudzimu khamu ya mukhetwa ikochimbila nga nḓila ine yadochimbilisa zwone. Amen.
Siyabonga namhlanje ngelanga elihle izaziso zethu zizophela khona lapha masikhona ezinye ezisaleyo sizothola isikhathi ngesikhathi esifaneleyo. Siyabonga. Amen. Give
Sifikile manje kule sikhathi sethu esisithanda isikhathi sokuvalelisana. Amen. Lozifwa zabo bafunzi kwamba Shauri kerekea yokovala na obongo bathikwa yaseli. Haleluya. Amen. Izwile ngoba ukhulumile umfundisi ukuthi isonto likavalwa ngoba bakhona abahambayo bathi isonto likavalwa. Amen. Mara namusirikhone sana na obekeza ukuthi dobarione. Abafunzi bathi babaone ngori bathi basatuwa mara bako bathi babayini bathi babonokuwa. Haleluya. Amen. Namthasi yavalelisana noma vikeli izayo sizoba sikhona nomfundisi wethu uzoba akhona bathi bakhona abahambayo kuleli viki that is what sivalelisana namhlanje. Haleluya. Amen. Nakusindizwa lathi linekayitawo lamkambo wathi konthaki. Amen. Namthayilanga elihle lapho senza umdlalo wethu umdlalo weconcert. Bethana mose aringadothika ngandiyayinela dzita nayo ngamaduba. Amen. Kaulile nabayeni banovakule bane bakathi tofara rendo murafu. Amen. Njengoba bashilo ukuthi iservice yanamhlanje ihlukile. Ngeke siyenze ngendlela besiyenza ngayo kuminye iminyaka ngoba sinesivakashi zethu ezisuka ekude eMpumalanga. Yamore bayini kote bafano hayani akangadoyimbelela oyimba banawo kadotimba mara namuse aringadoka jenisa ndoto bana tikwera dzedzi dzine dzatojena mara rinakwera dzinovhanda dzine dzofuna kudzitanganedza uri katijene dziwane zvikuti kungangomo. Haleluya. Amen. Kusho kuti amakhwaya wonke alapha ekhaya namhla isikhathi sokutholana ngeke basithole but sinawo amakhwaya amanye awasuka ngaphandle lawo sizoyithi nje amancane aqule. Zvinarari vavana vasogomidziwa vasogomira akavatangane mashaka asho akadya kure. Maungathola ikhaya yakho engabizwanga ukuthi bezotula nawo jabulana laba bazoba bathulile ngoba sinesihlobo zethu ezisuka ekude. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Phela thina bana zohamba ndithanda njiphethe. Sinamakhwaya i6 zinakhwayela zasikisi. Amen. Zinethi tidopedzedzo khwayela zasikisi. Ugodayima nefuthi ndona pedzwama akono jeneti khwayela dzinayapapanga. Haleluya. Amen. Todzamba dzote khwayela yatoma bende mtare. Amen. Bende mtare ni khwaya number 1 shandima number 2. Amen. Maonise number 3. Amen. Bombela number 4. Amen. Rubimbi number 5. Amen. Chitrive number 6. Amen. Wotifa. Amen. Wotifa bazalwane. Amen. Chitrive number 6. Amen. Rubimbi number 5. Amen. Number 4 Bombela. Amen. Number 3 Maonise. Amen. Number 2 Shandima. Amen. Bende mtare number 1. Amen. Haleluya. Amen. Ndio wanataka wakuzoni kwetu sahani. Haleluya. Amen. Thina amakhwaya wonke ayi6 lawa wabizile manje azocula wonke mase sezobaqedile uzobuya futhi umama akhulume ukuthi manje sesenza njani. Haleluya. Amen. La
Haleluya. Haleluya. Unavatuko zvino vabhende mutare venda vavona vangava vasakota kuwambori vadhoro yari muvidziwa avajene vade vaimbe navamwe. Amen. Shikari
Rinafuru pelo no patar.
Bongi, Bosi, Nina, Gikuna.
Ndichimi machi
le roimbo ri miro isoko. Amen. Esa tokono sachala mama. Haleluya. Amen. Ringira ringo runori usoko mpira. Amen. Usoko mpira Jesu, usoko kujula Jesu. Amen. Tanga musisa abanye. Amen. Usoko kujula. Haleluya. Yesu tukwendu ringo batikoni kama tunashuka tukoruga kwa kondisera situ. Amen. Yesu rimolo mchitoba mchikoendiwa. Amen. Utotoma hawa wanafunzi na watumaini. Amen. Bako yopo sa usoko mpira Jesu. Amen. Auna kufanya rofimwa. Amen. Haleluya. Amen. Auna sa kwenye kapatuchezo atiri. Amen. Auna sa ito ditiri. Amen. Vino mauri kubali kwa kapatuchezo litikoendera mfunzi wa shane ya mubizana kusikoendera. Amen. Jambo ya wala tunagoto matini ya wala igende ya wakukuta mafomu ya wezura yofure. Amen. Wafomu kana ndingachi pinga debari ndi alware na une asikaka deba foko ne baso kwa pa na pitiroro. Haleluya. Amen. Deba fotela mfundisi wetu kunyamramba asikale ikulo lelilithi musuku mudlula Jesu. Athi laba khaya bakala ukuthi ayibeka athule kakhulu. Nathi ibanda sithule kakhulu sithi musuku mudlula Jesu. Bathi manje isikhathi sokukhipha isibusiso. Amen. Bathi abadikoni bazosilethela isitsha lapha omunye nomunye. Amen. Abeke sakhe isibusiso athi kumfundisi wethu siyabonga. Bathi siyakwazi ukuthi umfundisi wethu siyamfonela noma ebusuku masingavulela la ekhaya sifonela umfundisi makukhona omunye lokufuna umfundisi siyamfonela ukuthi umfundisi kunje. Bathi umfundisi akalani. Bakufuna ukuthi yena ahambe. Bathi uyaphuma endlini yakhe nepetrol singazange simnike i-Vincent. Ahambe la isimo sami. Manje bathi bazofaka isitsha lapha sithule kakhulu ukuthi uNkulunkulu asibusise. Sithi umfundisi wethu na idrinki mahamba aya emhlanganweni. Haleluya. Haleluya. Bana badela ine akafanda badotusa bana badonga kwa botusi wanaone na video wa pale wale baba badonga bako region sera batikokusa. Haleluya. Haleluya. Kuna mafunzi baya na mafarisi babo utipera mafunzi abantu bote na mafarisi babo watu badotura kai jure chini ni baulise uko toma bone atire utipera